Короче, жёсткий «Колобок», пересказ на бурятском языке. Хүгшэн эжы, хүгшэн аба хоёр баһа хоюулан байдаг байгаа. Тиигээд мүнөө юухэниинь ерэхэшьегүй, мартаа юм шуу, яагаа юм шуу, мүхэн мэдэнэ юм аа. Тиигээд лэ эдихэ хоолгүй байгаа л даа. Пенсиинь задерживайна, барина, короче, гайдайхан времена болоо л даа. Тиигээд лэ тэрэ хүгшэн абань ерээд лэ хэлээ л даа. Тэрэ юун соо, по сусекам поскреби, пожалуйста. Тиигээд лэ хилээ юм, талха намда үгыш даа, пожалуйста, яагыш даа. Тиигээд лэ хүгшэн эжынь лэ иигэжэ ошоод лэ, һанди, короче, собирайба, собирайба, жёстко собирайба, собирайба, собирайба. Тиигээд спинаниинь радикулит юухэн болоходонь лэ иигэжэ барижа байгаад лэ ошобол даа, короче, тиигээд лэ собирайгаад лэ, короче, лепигээл даа, лепихэдэнь нэгэ колобок болошоо, тиигээд лэ хүлеэхэдэнь лэ болоо, тиигээд лэ тэрэ юун дээрэ, сонхо дээрэ гаргаад лэ, тиигээд лэ халта байгаад, шамайе эдихэб гэжэ конкретноор хэлээл даа, тиигээд лэ пук ябашоо, короче, тиигээд лэ колобогынь байгаад, байгаад, түк нюдөө нээгээд лэ, дээгүүршье эдихэ намайе һанаатай байна гү, ха, үгы, нифига, нифига, хэлээд лэ, пум, сонхоо оношоод лэ, ту-ту-ту-ту ябашоо л даа, короче. Гүйлгэнэ, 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 ябажа байхадань, короче, заяц, тиигээд лэ тэрэ заяцтай пам-пам-пам, короче, перетёрли, тудым-сюдым, үгыл даа, ши намайе бү эдииш даа, пожалуйста, би шамда нэгэ дуу дуулахаб гэхэдэмни, ямар ши дуу дуулыш даа гэхэдэнь лэ, чула хила ходоро, шүүдэртэй тала дайдара, хэй гэхэдэнь лэ, за, ябыш даа хэлээл. Тиигээд лэ тэрэ, ой, тэрэ шоно ерэшэбэл даа, тиигээд шонотой, короче, жёсткий рамсы болоо, тоже хөөрэлдэнэ, барина, тиигээд намайгаа бү эдииш даа, ши тэрэ юундэ тэрэ мяха эдидэг лэ, яагаад хилээмэ, тиигээд хилээмэ яагаад эдихэ юм ши гэхэдэнь, шононь хэлэнэ, би яагаад мяха хилээмэгүүр эдихэ юм, яахадань тоже подумай гэхэдэнь лэ, ой, би шамда дуу дуулуул даа гэхэдэнь, зэ, дуулыш даа гэхэдэнь, тиигээд лэ тэрэ колобогынь залирашагүй залуу наһанда, замай харгы забай абыш даа гэжэ дуу дуулахадань, шононь лэ иигээд бархираад лэ, за детство вспомнил, ошыш даа гээд лэ ябашоо лэ, короче. Тиигээд лэ пам-пам, ошоно, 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 короче, баабгай, прикинь, тиимэ томо баабгай, короче. Ошалеть, короче, ну, колобок харана, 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 тиигээд лэ хэлэнэ даа, медведь, би шамайе эдихэм гэхэдэнь, колобок, намайе бү эдииш даа, пожалуйста, пожалуйста, бү эди, би шамда дуу дуулуул даа гэхэдэнь. За, дуула гэхэдэнь лэ, шүүтэй, шубуутай СССР самолёт. Ха, ха гэхэдэнь лэ, самолёт, а бишни жаахан байхадаа бишни лётчик болохо һанаал даа хэлээд лэ, уяраад лэ тэрэ баабгаймнай, за, ошыш даа хэлээл даа. Тиигээд лэ пам-пам, дальше ошожо байхадань, короче, харахадань, короче, красавица, лиса, ба, ямар гоёхон лиса гэжэ, муа гэхэдэнь лэ, колобогынь хараад лэ, хараад лэ, хараад лэ, хараад лэ, тиигээд лиса тиигээд, ерэ даа, ерэ даа, би шамайе эдихэб гэхэдэнь лэ, үй, намайе бү эдииш даа, би шамда дуу дуулуул гэхэдэнь, дуулыш даа гэхэдэнь лэ, шубуу, шубуутай СССР самолёт гэхэдэнь лэ, лиса, би шамайе шагнанагүй, наашаа һуугыш даа, эндэмни, энээн дээрэмни һуугыш даа, би шамайе хоп иигээд шагнахаб гэхэдэмни, һуушахадань лэ, дуулажа байхадань лэ, эдиржэ. Прикиньте. И всё.